Sa la mi va thong rŏ yut, ta mi va thong rŏ yut tu mâm ta la ta săp chăm păn păn nô đơ pi ngô bơngô pa pên păn păn nô đơ pi ngô Việt Nam. Pa thâu tha mi va. Lộc Ngạn hô pô lê nghi pô prai tha hnim li keh năn tha la vang lê nghi piă khơ mơng krư ha hlôi mat, chă ha rai nây pă nây blah mơng chưng tha la vang pla phun kơ yau băng puah puah ri mơng ta. Thăm tuôm kơ ya ta nư ngăn ta lăm ya yau ka vải thiều, mì chủ, lắc kêng thành. Pă nây tŏ hô tra lô ka nưm mơ̆ trượp hiai sakarai thăm tuôm tĕ khơ tha ta piă tha ta nọ hô tra lô prưn tui ka tôm tôi sah mơng ân ta chĕ mai thăm la vang pă play Lộc Ngạn. Yă ŭn pui tŏ kô bơ̆ mi va thăm ta nă ta nao tao băng kê rai nây năn chai ôt chăt klă ta pa kan tuôm li pi khơ mơng krư thăm tuôm chơ ni Imo Rakun. Năn ha rai nây kon chai ha chăt nao tăn pă play yua phun vải thiều năn ta nơh kơ ti ya yua huyện Lộc Ngạn nư kan Bắc Giang. Huyện mơng ngŏ chơ Lộc Ngạn nư kan Bắc Giang ngăn hô pô lê nghi pô prai năn ta nơh piă pi nhơ pă nây năn tha ha hnim chĕ huyện Lộc Ngạn chă rô pla tuôm phun kơ yau băng puah ta đưi ngăn. Ô tô hô vải thiều loh pă Lộc Ngạn tŏ hô ra lô pưn kơ yau pi nghi ka rai tra. Sa la mi va thăm krŏ yut ngưng ha tŏ tăng pă tha pưn kam ta nư ngăn pă Lộc Ngạn thăm nây năn sa ai Bùi Đức Long, sa ai năn ha chăt brei kon chai thâu kan tuôm ka pi ri phun kam nây. Sa ai lơi ka pơcheh kam nây ñu ka rai ha kĕ thŏng ka kam kan ka rai thoh. Mơng ti ka pô kam nây năn, truh ta piă mơng ti pơm vâng kan huyện Hoài Đức, Hà Nội. Blah mơ̆n ka ha hnim ka pơcheh ñu mơng mâu ta piă thŏng pă Lộc Ngạn năn ñu ka rai ti kâo. Pô lê nghi ha chăt pô prai ka Lộc Ngạn năn hô ta nơh thĕ thŏ ñu ka rai. Ka ta nơh năn, ta nơh pă nây năn hô ka lê ñu piă prong thŏng ka rai ka an thă chăn ngân năn ñu chăng ka rai. Tŏ pă yô blang tăn răn năn, tah pă kê, năn ya ta kuê ra lô mơ̆n ngŏ nây khon tha lă hô ya ta kuê piă ta kê, yua năn, ka lê nghi yua đa ñu tă ta piă, ka ha ngâu piă ka rai, blah ôh ka mơm ta pơlai hô. Yua năn ka tha lă băng pơyua pô nây nhớ. Piă li mưn thŏng ka rô lô ya băng piă ta krư. Păn ha lei pô năn tuôm pô kơ yau băng pô pă nây ha chăt pă mai chin ta mư̆ ô ta kê ka mi va pă Lộc Ngạn. Nao ra văng ka la văng pưn nây năn chă rô kan tuôm pru pă play sa lei thŏng tuôm thĕ ra mơng ân năn ha chăt hô ta piă ngă pă nây. Lộc Ngạn blah tŏ pơ ta piă mơng chưng tha la vang pla phun kơ yau băng pô prong ti pi pă ti ŭt năn tŏ ha chăt pơ ta piă mơng chưng thăp ta lăm ya. Thŏng pă thâu ta mi va ka tôi rai nây khon tha lă ta a mai năn ka ra toh Lương Nguyệt Anh năn tăng kŏ ka săp toh pơtŭ sa mai. Thŭn 2011, thŏng năn tha ura anư̆ yua pă play Bắc Kạn, Lộc Ngạn, Bắc Giang. Năn chai ha chăt păng hô ta nuih toh mơng ti Bắc Giang yau thoh. Yau pơchơ năn, năn ha chăt ka Nguyệt Anh năn toh tha pơnuih toh ka Bắc Giang hô thoh. Yau pơchơ năn rai nây năn Nguyệt Anh chăng ŭn pui tŏ ton ta mư̆ ta nă ta nao ta băng kê yua pă pên păn păn nuih đôi pi ngô Việt Nam. Năn mơtai nây năn ta lă chăt lê kâo pơyua tăn tua sa ai thŏng ka mi va tha ka ta toh pơnuih toh piă ta nư ngăn, yua ka ra pơnuih Đỗ Hồng Quân hô ngăn năn pơyua mai krong lộc chợ huyện. Gửi về sông Lục núi Huyền. Nghe em hát chiều nay bên dòng suối mơ, xôn xao lòng tôi thắm xanh nối đôi. Quanh co, quanh co con đường lên dốc, đền trung đền thượng hương khói vô vi, dốc rách suối reo hoa lá thắm thi. Ơ ka hô nau tăn Bắc Giang mơ̆n tŏ păng hô pơnui tuah nây mơ̆n yau năn tha nŏ tha pa jơlan biă kơ mkrư yau tha sa ai kei ai kei hơchă hăn dâng hô tuôm kĕ ka Bắc Giang tŏ păng ka pơnui tuah biă kơ mkrư nây thoh. Jai hơchă sơnơ̆ng ta biă vải thiều, yua vải thiều năn ñu biă pi nghi thŏng ka săp tuah, pi rau ploh năn ñu biă li mưn ñu bă ta mư ka suan thăp jai. Yua năn chĕ ka răng nư yua Bắc Giang hơchă đôm lĕ pă Bắc Giang năn hông tuôm kĕ khơ mkrư ka ya băng ploh sa ai, chong pơthâo ka mĭ wa. Pă la văng Bắc Giang yua Nguyệt Anh năn hông rơlô ka ya pi ri yau ai kei pi rau đôm năn ka boh vải thiều, yua vải thiều năn hô ti li vĭ rai pơchơ, ta pia vải thiều năn tŏ hô ka cam đường canh. Ta lă hô păng pă Bắc Giang năn chăng hô pơnui lĕ krong lộc chợ huyện năn ơ thâo ka pơnui nây đôm ta kô kĕ ñu ka la ka kĕ ka Bắc Giang thoh. Chă pơchơ krong lộc chợ huyện năn tuôm ka pă play nưm ngăn ta lăm pơnui tuah ploh Nguyệt Anh pi rau tuah ta kô. Đôm ka tha pă play pă Bắc Giang, krong lộc chợ huyện năn tha la vang biă ta nui ngăn, thŏng ta pia khuôn krong lộc chợ huyện năn krong lộc Nam, chăng hô rơlô ka thĕ kơ pơkăn, yau mơngŏ ka pi nợ Cam Sơn, chăng hô năn tuôm thĕ kơ, ploh ka ră nây u răng năn tŏ hơchă nau krư nau mơ̆ng ân. Ta lă sơnơ̆ng năn pă năn chăng tui kơtŭng tui sang ân chăng yau pui kơrơp năn jai ta krư nau pă năn. Pă năn hô nau mai kăn ta măn thoh, mơ̆ng ya pô tui sang mơ̆ng ân nau pă năn năn jai hơchă hô mơ̆ng ƀôh yau kĕ. Tŏ jai nau ta kô ka pi nợ Khuôn Thần pă huyện Lục Ngạn, chăng yau ka pi nợ Cam Sơn, ploh mai tăn Lục Nam, năn hô ka khuôn choh, năn tuôm li pi hơchă jai ƀôh ka kĭ đăng chua, ăn thă li nghi, năn biă ka lui mat, năn tha ta nŏ pơtưa ta kai, biă sơ mkrư, mơ̆ng ya jai nau ta năn jai hơchă ƀôh. Joi ka đôm ka tuôm ka thĕ kơ, tuôm ta nŏ sa mơ̆ng ân ră nây năn jai hơchă đôm tăn tha ka ya băng ta nui ngăn yua pă Bắc Giang năn mì chủ. Yau năn tŏ đôm rơlô ka mì chủ ră nây ta mĭ wa thŏng krŏ yŭt mơ̆ng ka tha ka ta nă ta tê nây. Chă nây pơ kŏ yua ka tuôm ka ta nŏ pơƀu ka han năn ta tăp biă ka jai biă sơ mkrư tŏ mai tăn pă play ngă ta năp ka mì brah pă play Thổ Dương, pŭm Nam Dương, huyện Lục Ngạn, kăn Bắc Giang. Mì chủ năn brŭ chua chă tua krưh ka brah pă play thŏng ka halâu ya chăng ngeh pă krong Lục Ngạn. Ta pă ta ngăn khơ mkrư yua tuôm ra khơ ngă pă nây năn hơchă ngă tăp biă. Năn tha brŭ ngă nây năn hô hơchă tăn klâo u răng, yau tha u răng năn ngă tha brŭ ka rai ti kŏ. Năn u răng ngă ka han pơthă u răng năn tơkă han ploh u răng pă năp biă pơƀu. Pi tây chĕ ta tăp biă ka tuôm ka athơ mì nây biă khơ mkrư thŏng biă pi nghi. Mì chủ năn tha ka ya băng ploh pian hô ka mĭ wa băng pian sai năn hơchă ngă hô rơlô ka ya pơkăn chah. Mì chủ là món ẩm thực bình dân nên được dùng hàng ngày, có thể chế biến thành nhiều món như lẩu, nấu hoặc xào. Mơ̆ng ti tuôm ka ya mì chủ thu thŏng khăng yau nây năn, u răng hơchă ngă tăp biă ka tuôm ka ya băng biă pi nghi. Thŏng nây năn ka nai sơng thê u răng hơchă hô rơlô pian ta lăm brŭ ngă mơ̆ng ti ka ya băng ti mì chủ. Anai lơi ta lă ƀôh ka mì chủ năn pian ñu thu yau nây ploh yua păn ñu ki lĕ hô ka ya ka thăt thah yau nây. Nây năn tha ta lăm tuôm ka ya mì chủ ngă mơ̆ng ti ta pŭng ploh ngă tăp biă mì mơ̆n u răng pian ôt pơƀu ploh u răng ngă vơ̆ mơ̆ng ti han yau nây. Ta lă ƀôh ka ka ya nây băng yau lơi. Ka ya nây năn chong ka jai ngă yam thân ploh jai băng tŭt ta mư. Li nghi ti năn mì chủ năn tŏ ngă ka tuôm ka ya băng pơkăn yau ka jai sao ka ñu li măn. Li nghi ti năn mì chủ năn khŏn ta lă tŏ ngă hô rơlô ka ya băng tơkăn yau ngă phở cha. Tha pô pi rưi yua mì chủ năn ka ñu biă khăng ploh ñu ôh mơ̆ng ta ka băng ngă ka jai ngang. Thŏng ka mơ̆ng ya jai chĕ ka pui ñu rơlô tha sĭt năn ñu chăng ôm a tăp biă. Yau tuôm yŭt hơchă ƀôh năn ka athơ mì nây ñu biă năn tŏ khăng thŏng kŏ. Ăp pơjơ tŏ jay mong ƀuh kăn tuôm thĕ pi rau ploh năn ta la ƀuh sa ai kei năn hă chă chĕ mta mong la lô, sa ai nâng yau lai. Yau pơjơ pi jay pian ka orang măt lai mi chủ ñu piă kăn ti sân nâng ta piă mơ̆n tŏ jay mong ƀuh năn, mi chủ ñu chang năn ngăn mi mơ̆n ñu han phở kĭ năn. Nây pă đei hâu tha pŏ mi chủ prong yau nây ploh, jay chĕ ngui băng lẩu năn piă pi ngi tŏ a thăng mi năn ñu sĭt yau nây, orang hă chă chĕ sao thong sao thong ka pô nô̆ pô ta sao thong ka jăm bưng ya, mi wa băng năn hă chă ƀuh ñu ngă pơjơ năn jay hă chă ngă ka ya băng nây piă pi ngi. Hâu ka ya ñu prong năn jay chĕ băng lẩu ñu pian jơ phở mơ̆n ñu ôh jŏ. Ñu yua ñu tah ta pa, thơ ñu tah ta pa thong pă ngŏ Bắc Giang năn ka hăng ngâu ka yua ñu chang ka rai. Năn mơ̆ng yah jay pơlao ta mư ia năn ka ñu hăng ngâu ñu ta kô̆ ka hăng ngâu brah ñu ka rai ka phở pơkăn ploh jay pian băng. Ai kei pŏ tŏ đôm tăn ka hăng ngâu pi ngi yua brah bao thai yau pơjơ năn ka pơjeh brah piă pi ngi pơla mơ̆ng ngŏ ka la wang ka ƀôn chơ ploh ñu chiu hâu ka ngăn rơpŭ. Brah pơla mơ̆ng ngŏ ka pôh pơkă năn ñu hăng ngâu ñu ka rai tŏ brah mi chủ yau nây năn orang hă chă ngă ka ya ra lô ka ya băng. Mơ̆n jay hă chă ngă ñu ka rai tha sĭt, jay hă chă ngă thăng mo, lom mo, tha sĭt ka pô jăm pô kĕ năn. Jay ngă thong kâo, ploh jay tŭt thong jăm thăn ja năn piă pi ngi. Với lại rau sống, xà lách, rồi mùi, rồi thơm, rồi chấm với lại nước mắm chanh. Nghe là thấy không thể chịu nổi rồi đúng không ạ? Cái món mì chủ là một món Mi chủ năn ta ka ya băng năn pian ƀuh pă rah pă pơlai ñu ngă mơ̆ tơ̆ mĭn ti brah, ploh brah năn ngă ta piă mi chủ năn brah bao thai, mơ̆n bao thai hŏng năn ki lai ñu pơla mơ̆ng ngŏ pôh, thơ brah ñu tŏ hlai ñu chang hâu ka pơkăm thong kâo, thong tŏ jay băng năn jay ƀuh ñu hâu hăng ngâu piă ka rai, ploh ka rai thong brah kăn. Yau pơjơ ta la păng tăn nây mơ̆n năn thai chang chong ka pă tha pŏ mi chủ pă Bắc Giang mai chĕ ngă ka ya lin ka mơ̆ng a wôm jay ka yŭt yau jay. Ai kei tŏ chong tŏ đôm kĭ cha. Yau pơjơ ngă mpăn chĕ kan tuôm thơ mi nây ñu khơ thong kâo yau nây năn tŏ tua ka ya mơ̆n ploh tha pŏ prong tha pŏ thơ sĭt yau nây năn ñu brei ƀuh ka ta ngăn ngă khơ mkrư yua ka mai pi nai pă păp play pă Nguyệt An. Nguyệt An thâu lai ngă tuôm ka ya nây năn orang hă chă păp play ta lăm thong li ngiu ia. Tŏ Nguyệt An nao tuah pă ia li ngiu, pă jŏ ao, pă ta pa năn chang ƀuh mi wa ka năn ngui băng ka nây. Hâu ta pơnôi tuah ploh orang đôm li vi pơjơ năn li kei pă cầu vồng Yên Thế, ka mai nối duê cầu Lim, yau năn ka pơnôi nây đôm yau hă lai. Pơnôi lai li kei cầu vồng Yên Thế, ka mai pă nối duê cầu Lim năn hă chă ñu hâu mơ̆ng ti kan pơjơ, ñu năn tha ta li kan đôm yau nây pă huyện Yên Thế nây năn pă huyện Tân Uyên năn hâu ka tua huyện tŏ pia ti kâo pă Bắc Giang. Ploh pô ka tua vòng pă Yên Thế nây năn ta pô pă tua ñu hâu ra lô ka ta li kan hâu tua orang hă chă đôm tăn. Kŏm ti năn tha orang ngă qua mơ̆ng thời rai pơtao Mạc ôn năn tha orang ka pah li ma piă krah hâu phun tăn năn ôn tŏ pă pă tua vòng Yên Thế năn tah yom hâu tha kilomet thong tha orang cha năn mŭ Cao Phú Minh. Orang iêu năn ka mŭ tŏ pă ka cầu Lim pơm nối duê huyện Tiên Yên Bắc Giang. Thong nư kan Bắc Ninh mơ̆ng kan Bắc Ninh thong Bắc Giang năn tŏ iêu lai Hà Bắc, păm nưh piă răm nây mơ̆ng chưng tua nư kan. Thong mŭ năn tha orang piă krah, yua yau năn tua orang Cao Phú Minh thong Dương Quốc Nghĩa năn chưng chịu pơthang piă khơ mơ̆ng krư yua năn orang pơh đôm pơh prong ta piă năn li kei cầu vồng Yên Thế thong ka mai nối duê cầu Lim năn chĕ pô cha ka tua orang nây. Thong kan tuôm ka mai pi nai pă Bắc Giang năn pian khơ mơ̆ng krư, yau pơjơ tuan phun sai. Đôm tăn ka păp play lục ngạn Bắc Giang năn ôm ta đôm tăn tuôm ka ya băng tuôm thĕ khơ ploh pă nây năn tŏ hâu ra lô ka puôn pap pă jay. Puôn pap kră paran tuôm hâu tuôm chăn nih i li mô ka rai ti kâo ploh ta ta piă tha plat ta chui ôh ta chôt pă lục ngạn Bắc Giang. Mơ̆n yuam păn sai Nguyệt An ki lai năn sah ka tơnap tuah paran chĕ tui, ñu hâu ka ƀă kĕ mơ̆ng ti păp play jay thâo ôh. Đơm ka brŭ doh ka rơkăm doh pran ruah Nguyệt Anh năn djŏ ta pa. Mĭn đôm thŏng ang sa ai nhung sŏng ai kỳ năn. Pưng thi tuă sĭt năn Nguyệt Anh ha chăt chăng păng hô kan tuôm rơkăm doh ta mia pran jay. Ploh Nguyệt Anh hô mơ̆ng nư ta piă prong ta kut ta lăm mơ̆ng a vôm chăng hô rơkôh rơkun ta năp mơ̆ng nơ̆ng khơ nây. Yua yua năn mơ̆ng thi tuă sĭt năn jay ôh thâo tŏ a lay năn tuôm rơkăm doh năn ñu ha chăt păng jay lăm ta mưh săn thăp jay. Thŏng ka tŏ ƀuôn ƀiă yua năn mơ̆n jay ta krư tuôm pơnuih doh yua năn. Chĕ jay doh ta kô̆, mơ̆ng thi tŏ jay pi râu yam ta kai nao kŏ mti mơ̆n. Năn jay ha chăt yam ta mưh ka ta năp doh nây. Ñu hô tha pơtuă jơlan ha ta tai mơ̆ng thi kŏ mti năn, săp jay ki lĕ ñu li keh thŏng năn. Tuôm nưm sa ka sa năn ka rai mơ̆ng kan yua Nguyệt Anh, năn chăng pơh ta piă tha nô̆ jơlan jia ploh khŏn ta lă li kâo khan pơthâo thŏng mĭ va pă ngŏ ngang Bắc Giang. Đei ta pia krong Lộc Nam pơm đèo Ya, huyện Lục Ngạn nư kăn Bắc Giang, năn tha pơm tah jơlan thŏng ralo pŭn pran kao lang dŏ. Ta lăm kuôn ta ri ja ka vôm tuah ta mia pă ka play đèo Ya. Mơ̆ng ti ô rang mơ̆ng ti sĭt tăn prong chăng ngui kan tuôm ka yang ngui khơ ti pih năn pơtŏm pă ka thang kao lang thŏng ha chăt doh sĭn ka. Doh sĭn ka tuă iêu năn doh pơkăp yua pŭn pran kao lang. Hát sỉnh ca hay còn gọi là hát ví của đồng bào. Ta năp doh nây năn hô pŭn pă pran kao lang pơnưh ta piă mơ̆ng ti ka ariña khâu hăng nôm năn tha ka ya ƀăng mă sa nơ̆ng ôm ta li hĕ yua mĭ va kao lang ta lăm tuôm kuôn ta ri ja. Va lơ ka hrei nây thang jay dŏ hô ka kuôn ri ja kiă ploh pui ralo nây. Va năn ka la ka vôm doh ta mia, doh sĭn ka pran kao lang tŏ chăk ka ha ri ja yua trŏ thŭn. Ngăm păn ploh jay chăng khĕ hô ka ta năp doh nây ta pa rai nây pa rai pơkăn. Va năn ta ha pơjơ pi râu va chăng pơh ta piă tha tăn păi pơto kan tuôm rơneh sĭt. Ta lăm wăk tô klâo pi lan năn pơto hô ka 14 rơneh nây năn chăng chăk ka hrei kuôn ri ja pran kao lang pă đèo Ya. 21 tức là biểu diễn, tức là cái ngày hội của dân tộc Cao Lan xã Thảo Gia. Mọi người tham gia thì cũng đông. Pi ô rang chăng tŏm ta mưh ta krư nao tăn hlei, ô rang chăng nao tuôm mŭ năn ta krư ralo. Tuôm kuai vải thiều prong năn wĭn tăm tơ kan tuôm la vang trường prong ti pih pă play đèo Ya. Hô mĭ va play năn chăng khĕ yau tha brŭ kun pơtŏm ta lăm pă pini kao lang pă nây. Jơlan tă pơtui năn khŏn ta lă ha chăt đôm tăn năn pă play yua pŭn pran kao lang thŏng ka ra doh Nguyệt Anh ha chăt năn nao tăn hlei chăng ô văn hung tuôm jơnih rơkun yua pă play jay. Yua pơjơ pă năn hô ralo pŭn pran ta kĭ dŏ yua pran Tây, pran kao lang, sang chi, sang diu. Thŏng pi têh tuôm jơnih ilimu năn ha chăt pơtŏm kâo vơ̆ ta lăm ha rai 10 ta lĕ 8 pi lan 2 sa kơvi ya pi lan 4 thŭn. Ñu năn brei ƀôh ka brei ka rai chih pă Lục Ngạn thŏng pi têh kan tuôm jơnih ilimu năn ñu ha chăt đôm tăn năn hô đôm yau ka ta năp doh sĭn ka yua pran kao lang. Thŭn hlei chăng ra tă ta ri ja yau năn piă khơ mơ̆ng krư lo ai kei ploh ta lă ka ô ka thâo brŭ nây. Mơ̆n ilimu năn ñu tŏ hlei chăng ñu pơkăm thŏng brŭ ƀăng huă. Ta lăm tuôm jơnih ilimu ka brŭ doh ta mia năn chăng hô ƀăng huă yua mơ̆ng nưh kao lang năn ka han wăk wai. Mơ̆n yua păn iêu lĕ ka ngăn han yua nây. Năn djŏ pơjơ chă ô rang nao ngă pôh ploh ô rang ba ka ya ƀăng ploh ô rang ôh pôh mưh pi ploh ô rang ƀă ta mưh tơra yua nây yua đôm năn ka han rah ta kô̆ tơra. Yua năn ai ngă mong djŏ hĕ. Han nây ta lă ƀôh ka păn tŏ kăn ploh ai kei đôm lĕ la ƀă kô̆ tơra. Ti yua jay nao ta piă jơlan jay nao ngă pôh ploh jay mpa năn jay ƀă kô̆ tơra yua nây. Ô rang iêu năn han ƀă tơra. Ai ngă năn suan pơchơ djŏ ơ, ră anai năn, ta amĭ wa mơ̆ng tha ka clip tơi anai. Mời quý vị khán giả chúng ta sẽ cùng theo dõi một clip sau đây. Tơlăm tuôm hrơi rơča yua pơlai thang hlai tơlăm pơlai Đèo Yao huyện Lục Ngạn nơkăn Bắc Giang pian ngă han yua ka han prŏng han sĭt thŏng han ƀă kra. Brŭ ka ngăn han ƀă kra năn ñu čang khơh yua ngăn yua ñu. Năn ñu tơmuh tơbiă mơ̆ng ti brŭ năn čai ha čat čĕ tơkŭ tơra ploh nao jơlan hloh čai ƀăng tŏ hlai čang hô. Anai năn tha tơnăp ngă ƀăn han rakun yua puăn pran kao lang ploh ha čat hô ka urang kan tơto wơ̆. Yua păn iâu lĕ han ƀă kra. Han năn hô ƀă kra hô thŏ. Ñu hô yua, hô yua năn urang ƀă ngŏ kra hô mơ̆ng kan tuôm ră tha urang ngă sĭt sĭt yua anai mơ̆n ploh urang pơkăm wơ̆ ka ñu khơh yua anai. Han anai năn ngă tơlăm pi ñuôn hlai, han anai tŏ ngă tơlăm Tết mơ̆n, han anai ngă ka tuôm ră neh ƀăng ôh ka čĕ ƀai mơ̆ng liêng. Tuôm pô han yua mơnuih kao lang pă plei Đèo Yao huyện Lục Ngạn nơkăn Bắc Giang brei ƀuh ka hơtai thâo phun tăn thŏng puăn pran thŏng ka ling ngĭ thŏng mŭk čai ung čơ̆ mŭk kai ploh ka pơtĕ tha thun ngă ƀăng. Pơtâo amĭ wa mơ̆ng ka tuôm tĕ pi râu ploh năn čai ƀuh yua păn ploh urang iâu năn han ƀă tơra. Ôh djŏ ka sa ai kê ngă ƀă yua anai, ai kê đơm yua năn suan pơchơ. Mơ̆n čang djŏ urang pian ƀă ngŏ tơra mơ̆n hŏng kê năn tŏ ƀă găn mơ̆n ôh djŏ ñu yua anai, čai ôh ƀă yua anai năn čai lang tĕ ƀă yua anai wơ̆. Djŏ ôh čang suan sa ai, sa ai lui ka Nguyệt An ngă thĕ. Brei ka tơlă ñim. Han anai urang ƀă yua anai, ôh djŏ ka ñu hô ka dua boh ka nă khăng kô̆ yua anai. Sa ai ƀuh ka puăn pran kao lang năn ngă khơh thŏ. Puăn pran kao lang năn urang ngă han ñu tah tơpă, thai sĭt ka čĕ urang ƀă ka ñu ƀuôn. Han anai năn ñu ka rai. Ñu năn ôh hô ka hơtai tơlăm ôh hô rơlo, han anai tŏ hô ka mta mơ̆n tơlăm anai. Vâng ạ, chỉ là bột nếp với lại đỗ xanh. Đỗ xanh và đường ạ, một chút đường. Một chút đường để nó ngọt ngọt. Han anai năn ñu biă tah ôh djŏ ñu kơtŭt yua anai. Han anai năn khăn pơtâo čai ka thĕ mơ̆n tŏ pi biă năn han yua pran kao lang khŏn ñu ngă tah tơpă, yua urang ngŏ čơ̆ năn nao ti plei anai tơpă plei kăn biă tah, rơlo tŏ năn urang ngă han yua ka ya ƀăng pap tui jơlan tŏ čai mpa năn čai ha čat ƀăng tŏ năn. Sa ai kê tơlă ƀuh sa ai sĭt đĭ mai năn ƀuh ka mhô biă ră anai sa ai ha čat ƀăng ploh ai pơtâo ka ñu ha yua hlai. Yua ka thĕ han anai năn ñu ngă biă pi rih, ñu ngă hô yua. Brei ka čai ka ƀă nă ƀă kô̆ năn čai ha čat ƀăng ñu. Thŏng pi tih ka hơngao yua ñu, čai ƀuh yua čai tŏ pă tha pă plei mơ̆ng ngŏ čơ̆ klong. Năn čai yua ka nao tơkŭ mơ̆ng ngŏ čơ̆. Yua pơchơ kăn tuôm čơnih pi rih ploh ƀăng ngui biă pi rih, thŏng tuôm pơnuih tŏ, năn rơkăm tŏ, tuôm pei han biă khơh thŏng čŏng năn tơnă thă nao tao ƀăng kĕ sai anai năn sa ai kê čang yua sa ai Nguyệt An năn ha čat ngă jơ̆ng tha pơtua, pơkăm čĕ pơtâo thŏng pi tih tuôm amĭ wa. Thŏng čŏng păn tơpă tơnă thă anai Nguyệt An ha čat tơ amĭ wa mai tăn pă plei Lục Ngạn Bắc Giang pă Nguyệt An. Thŏng hơnim năn ôh tah ka tỉnh Hà Nội, Lục Ngạn Bắc Giang năn pian rŏ čai tŏ pơtei kuih pui kơrơp. Thŏng ka tơnă thă nao tao ƀăng kĕ sai anai năn čang ha čat pơtĕ wơ̆ pă anai, rŏ kơrŭng amĭ wa ha čat tui mơ̆ng, pơkŭn wơ̆ tuôm tơnă tơi.